Cysoni eich apiau a chnodau tudalen Chrome. Google Chrome ydy'r porwr gwe a argymhellir gan y coleg. Gall ddangos y rhan fwyaf o wefannau ac adnoddau ar-lein heb newid eu hymddangosiad. Gellir ei addasu yn hawdd hefyd. Gallwch ychwanegu estyniadau i'ch cynorthwya gyda thasgau bob dydd. Gallwch osod nodau llyfrau mewn ffolderi, a gallwch newid dewisiadau mynediad mwyn eich cynorthwyo i we liwio yn hwylus. I elwan llawn o Google Chrome, bydd gofyn i chi fewn gofnodi a galluogi'r adnoddau cysoni syncing. Ar PC neu Mac, yn y porwr Chrome, cliciwch ar yr eitem Current User a dewiswch Turn on Sync. Gofynnir i chi fewn gofnodi manylion eich cyfrif Google. Bydd unrhyw gyfeiriad e-bost Google yn gweithio yn cynnwys eich cyfrif yn y coleg. Mewn gofnodwch y cyfeiriad ac yna'r cyfrinair. Gofynnir i chi wedyn ydych chi eisiau Turn on Sync. Cliciwch ar Yes. Os ydych fel fi wedi defnyddio'r nodweddion hyn o blaen, bydd Google yn mynd ati dros yr eiliadau nesaf i gysoni eich nodau llyfrau, estyniadau a phethau eraill. Efallai bydd rhai o'r estyniadau rydych yn ei ddefnyddio yn dangos tudalen osod fel hon. Felly, ceiwch unrhyw dabiau na fyddwch eu hangen. Fel gwelwch chi, mae gen i far nodau llyfr sy'n cynnwys bob un o'r gwefannau y byddaf yn ddefnyddio yn rheolaidd. Gallaf greu ffolderi ar y bar nodau llyfr hwn drwy glicio gyda'r botwm D ar y bar a chlicio ar Add Folder. Mwyn gwneud yn siŵr bod y bar nodau llyfr yn ymddangos, cliciwch ar yr eicon Settings ar y dde, Bookmarks, a gwnewch yn siŵr bod tic wrth ymyl Show Bookmarks bar. Mwyn ychwanegu gwefannau a fy nodau llyfr mwyn eu defnyddio yn y dyfodol, rydw i'n clicio ar y seren ar y bar cyfeiriad. Gallaf addasu enw'r nodyn llyfr a dewis ydw i eisiau iddo ymddangos ar y bar nodau llyfr ei hun neu ei osod mewn ffolder sydd gennyf yn barod. Bydd y nodau llyfr yn ymddangos pryd bynnag bydda i mewn cofnodi i Chrome. Mae hynny'n golygu bod gennyf fynediad at fy nodau llyfr ar gyfrifiadur yn y coleg, arluniadur gartref, neu hyd yn oed ar fy ffôn neu ar y llechen. Yn ogystal â Bookmarks, gallaf ddefnyddio extensions ar Google Chrome. Mae miloedd o estyniadau ar gael a phob un wedi ddylunio ar gyfer tasg benodol. Enghraifft, geiriadur ydy'r estyniad hwn a gallaf chwilio am air anghyfarwydd ynddo. Mae'n caniatáu i mi glicio ddwywaith ar air a darllen diffiniad, ac mae cymorth i ymganu'r gair hefyd. Yndi. A dim ond adroddiad tywydd byr sydd ar yr estyniad hwn. I ychwanegu estyniad, cliciwch ar y botwm Apps ar eich bar nodau llyfr ac yna Web Store. Cewch bori drwy'r estyniadau a argymellir, ond os ydych chi'n gwybod am beth ydych chi'n chwilio, defnyddiwch y bar chwilio ar y top. Unwaith byddwch chi wedi canfod eich estyniad, cliciwch ar Add to Chrome a chadarnhau eich dewis yn y bwlch nesaf. Byddwch yn gweld neges yn cadarnhau bod yr estyniad wedi cael ei ychwanegu i Chrome. Mae'n bosib na fydd estyniadau sy'n newydd gael eu ychwanegu i'w gweld bob amser. Gallwch weld bob un o'ch estyniadau ar y botwm estyniadau hwn. Os hoffech iddynt ymddangos yn barhaol ar y bar top, gwasgwch ar yr eicon pin. Os bydd nifer o bobl yn defnyddio'r un teclyn Chrome, mae hi'n dal yn bosib i bob un ohonoch chi gysoni eich cyfrifon. Drwy glicio ar y botwm defnyddiwr, gallwch ychwanegu pobl eraill. Teipiwch enw'r ail ddefnyddiwr a chlicio ar Add.
Bydd y defnyddwyr ychwanegol yn gweld tudalen Chrome wag eu hunain, a bydd modd iddynt fewn gofnodi arni a chael mynediad at aenodau llyfrau ac estyniadau eu hunain. Drwy wneud hyn, gall nifer o bobl ddefnyddio Chrome heb amharu ar settings ei gilydd. I fyndo un cyfrif i'r llall, cliciwch ar y botwm User button.